breaking news. Tamel damya. Lahbadin yi ta tamel dan wani fara tana wuya. Ni yala driver nam yala ban zahabu kata ko ka yina tiyel na ban twala ayirmo. Kana yi shel pahla ta gwamnati fishinwo na pahkpamala kana duga hale nta page kana shia na bilan da kpamama kana be tu sa yino kwabsuno be nyala tu sa ta no kwabsuno aba yala driver ma ala ko yanyaka yala ma la nyala. To ngoma be yila shel pahla teze driver nam la ban zo song bala. Dama zonga daba sham sara jwan shin yala den dam hale ka alazin nam che tab su hal nta tab danse hal ka ni jim alazin yim yam la lante yele ni teze dreba nam mon yala ban ke ba'sa ka wo ba su kara hale so sangmana so behmana hale kar zo te che ka alazin nam kwang jia hale maka alazin nam yala ban to ayirmo nzor kunna to ka alazin nam male yara nan ka yala dreba nam magbar bang la balango kagba til bahma kyabrin yanche ka ba to sara jwanshin ma vien yela dama ai kwata tama pa ka kalngo polo kwando ro de nyala dem bien mane pompo mo du ro ka ba kwara bahar na mane ayo ro ne man kabra tahra sa mana men be mana wana mane alazan ma gba ha ira pana manan ko yeba bah na mane ka ba chante bien mane ngba ha dir sara ma de yanche ka ba sha kam ken vien yela nga dama ba pambam ba to ye to al nyala dem di tama regional minister so halle ko ba yura ka dole ori kina tang puna katamal dana pa ba ta poti nda ben cho kurgan ma wula ki yen no wala yeba ba no ngona nyade to dungo na gonda ye zuglana pa mo yeba kayma ke to abe wala ki chen ka yara nan banana te ba ta ne no te la jilmala ata pese nara no te shamo yo wa my brothers and sisters to la ba tirbo kora chakan che ko ma ka karmen la ba bana ni tendana ngo banyela ngke alobo biane mborni wala mzang labe kwara hana anta zang pa ta moba mane labe la zo ala yen sene la razang ta so ka barbi la razo ayen ye ka barbi la ka pa ngo yen ai ba pam yan ba be nyala bam je ka ya no ka to ter ba kwe pa me to le to na ba che la so den ya o ba to nyala yu ko kuna ngun ye ja yu ka da na da ma so no non ka yu ko lam pe no rozo ayo ngoba tab jarlam amma be de la be ma nyala ban sharin yan zante nzangu ke tetamete zerang dundong la pune wole no ni zo sa palla nyala ran samba tuma pam ka teze dreba no ma yara na be kulan san lo kam zum pwese no bam zo ataka ba zo na bwa won nyala ban garba yiran bwa yin no bwarne o tuma mbela ko tumda na bwa bagamba de zo so kam san mo za she yongo de chebiela gba gomnati so to kwen dime ka ta kansi yelo no ma membe yara ka ku cheka cheche parwan die lo la kam ale ka hemen akuto ba cheche chekam plugan za plugma de la baydam pe zant mo kule te jama ne yi jam yale wayo an wurin le gozo ko be wurin le game boy nya won zang Manchester United ban be slimin ton pole la zang nko foundation dama ole Ghana so peto nyala ni mo so ngun gubt mama nken je yalanga ka ko dir la man yusa kam ko ma le ver la bon nkunu oyima wala kene nan la nyala dam bedon man yu pam erwe wur min otama za ha ka ba jin bane ole nyala ngun no kon otuma aba so baban jiro ki yen chego pole obi nyala ban yan jidene yelu nyala ran ndam tamal betang na ka ba yen ban nyala ban lo so mpo ya mbo ta na mzan chang o trafo samban man ntunyole etenti hala abir pele rana about mbalayo wayo la ban nyala ran dam tamal na pam kama yu fansi nyai ban no so piele dama bakar olezo ole lamna ho to ko bana season ma na wan lamna shi je su ko to kro yon anya jel ma ngba la betra ka jiama bi je ka so yisba kam pa ban ki je ka chik kama yu droy kensi we to yelemba la ba sar so yisra yelu nyala dan to pam dama Champions League nyala tan da mani na ma yu ba hala Europe ba dama ba sanan ban wari ku biya kawula ko dor ko ma nyala din yan furga ba no yelungo la ba din yan pa nyala yan zang malabe tatamale RTU pa club puna RTU nim nyala ban fa gregre nkena lik ma pune kale ma da player ganda ama bam bien maso da ba ban dir ko shanga ma lik ma na ba ke kan
Atiu nyela bang gangdu ka ke Ghana Premier League team na mazaha gba yi ko to come House of Folk ne midiama dama ka ta gabje te yonga benyela bang gangdu ne tozi wafa football club dama Abdul Fattah nyela ngunzon ko dreams ntimira boyle free kick lo ngun nyera kabla le bolo chamba na blasta po ganko na di yel ngun nyela ran non taman la jibse dama boso ka te coach ma yen ke Abdul Fattah zan jine ben ki pele coach anu atan karagatan da karsi ke akono ya no consideration no surrender teben sai yamo onya ngono to mi full time de la be ma nyala tin yan zang bandi ti jama yale zang ta pu nyala ran non bayana pam te Ghana entertainment ngo puna ka sai kulan dam yala man so gbara ya kaza ka bi ngo kan euro bi ngo ma gna kula ga dia non to ko zang ta pu ma to ti la nya ka so lan yila kala yi bi gna be peto be de shepu na ma ne yar shaka kam corridor ma ti la nyala ben yala ma ti nyala ban la yili yina kan ma kura san wonon koko a ko anta pa yune ai kuna ka ta ma nya nu ne da an sha ayo ben na yi la ka zan be peto na ma min de ban kala na ma nan kar so cha kan kura pan kongom bulu filin yara nan bayana ti tang ban opula ma gablan yurme